omvera kuchokera kuno ku St. John's Samba Parish kumene kuchokera mwambo wa nsembe ya misa ya lero la Mulungu la Pasaka. Lero ndi pa 20 April chaka chimenechi cha 2025. Abale ndi alongo kondika mwambuye lero ndi siku la padera kwa mbiri pa cha chipulumutso chatu. Kristu wauka kwa kufa, wauka chifukwa cha ife tonse. Iye walonjetsa imfa ndipo watipatsa moyo watsopano. Tikutamanda Mulungu chifukwa cha chikondi chake cha chikulu, ndipo tipempe Mzimu Woyera kuti akale pakati patu msembe ya misai. Tieni titsegule mitima yatu ndi kusangalala pamodzi mukuka kwa Mbuye. Choncho abale ndi alongo kondeka pozindikira kuti nthawi zonse timadalira chikondi cha Mulungu. Tieni tivomere machimo atu ndi kuwalapa
kuti tipereke nsembe yoyera imoyenera. Ndikululira Mulungu wa mphamvu zonse Mulungu wa mphamvu zonse atichire chisoni, afafanize machimo watu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Mudijidire
Tipempere ino Mulungu amene lero lino kudzera mwa mwana wanu mmodzi yekha mwagonjetsa imfa ndi kuti tsekulira njira ya kumoyo wosatha. Tikupempani tapempha kuti ife amene tikuchita chaka chachikulu cha kuuka kwa Ambuye, Mzimu wanu woyera atisandutse anthu atsopano kuti tiuke naye mkuwala kwa moyo wosatha. Mwa mwana wanu Yesu Kristo Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mau ambuku la ntchito zatumwi. Ntchito zatumwi mutu 10 kuyambira ndime ya 34A ndikupitiriza ndi ndime ya 37 kulekeza ndime ya 43A. Ntchito zatumwi mutu 10 kuyambira ndime ya 34A ndikupitiriza ndi ndime ya 37 kulekeza 43A. Atafika ku Kesareya, Petro anayamba kulankhula nati, mukudziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse, kuyambira ku Galileya, pambuyo pa ubatizo umene Yohane adalalika.
mukudziwa za Yesu wa ku Nazareti. Mulungu adamdzoza ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu, ndipo popeza kuti Mulungu anali naye, anapita posepose ali kuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osautsidwa ndi Satana. Ife ndife mboni za zonse zimene adachita m'dziko la Yuda ndiponso ku Yerusalemu. Adamupha iye pakumpachika pa mtanda. Koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa tsiku lachitatu lake, nalola kuti aonekere poyera. Sadaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu. Adaonekera kwa ife amene tinadya ndi kumwa naye pamodzi atauka kwa akufa. Ndipo adatilamula kulalikira Aisraeli onse ndi kuchita umboni kuti iyeyu ndiye amene Mulungu adasankha kukhala oweruza anthu amoyo ndi akufa omwe. Aneneri onse adachitira iye umboni. Mawu a Ambuye.
kulekeza 4. Akolose mutu 3 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 4. Abale munaukitsika pamodzi ndi Kristu. Sono ikani mitima pazinthu zakumwamba. Kumene Kristu ali kukhala padzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba. Osati pansi pano. Pakuti mudafa. Ndipo moyo wanu wozizika pamodzi ndi Kristu mwa Mulungu. Kristu ndiye moyo wanu. Ndipo pamene Iye adzaonekere, inunso mudzaonekera mu ulemu pamodzi naye. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Patsiku lutsatira sabata ya Ayuda, mamawa nditu kudakali kamdima Maria wa ku Magadala adadza ku manda Yesu. Adaona kuti chimwala chija chachotsedwa kale pa komo la mandao. Choncho adatamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa wopunzira wina uja amene Yesu ankamukonda kwambiri. Adawauza kuti awachotsa Ambuye m'manda muja, ndipo sitikudziwa kumene akawayika. Pamenepo Petro ndi wopunzira wina uja adatuluka napita kumanda. Onse awiri adatamanga pamodzi, koma wopunzira wina
uja adatamanga kupambana Petro, nkuyambira ndiye kufika kumandako. Adawerama nawona nsalu zija zili chikalire, koma iye sadalowemo. Simoni Petro atafika akumutsatira, adalowa mandamo. Adaona nsalu zija zili chikalire, koma iye sadalowemo. Simoni Petro atafika kumutsatira, adalowa mandamo. Adaona nsalu zija zili chikalire, ndiponso kansalu kamene kanali kumutu kwake. Kansalu ko sikanali pamodzi ndi nsalu na zija, koma padera pakoka kali chipindire. Pamenepo wopunzira wina uja amene adayambira kufika kumanda, na yenso adalowa, ndipo ataona zimenezi adakulupirira. Mpaka ntawi imeneyo iwo aja anali asanamvetse malembo akuti Yesu adzayenera kuka kwa kufa. Mtenga wa Ambuye.
Moni nonse a Kristo. Mwazuka bwanji. Inenso ndazuka bwino. Pasaka ya bwino. Abale ndi alongo ukondeka mwambuye. Ndikukulandirani nonse patsiku lero. Limene ndi tsiku lalikulu la Pasaka. Limene ambuye atu Yesu Kristo adauka kwa kufa. Tiyeni tifalitse chisomo cha Mulungu amene anatilonjeza moyo wosata. Kristu waukadi. Ndipo tikusangalala chifukwa mwakuka kwake ifenso tapeza moyo wosata. Mutenga wa bwino wa lero wa Yohane mutu 20 tikuona Maria Magdala akupita kumanda kumene anapeza mwala wachotsedwa pakomo la manda. Iye adzazidwa ndi manta ndi nkhawa. Komabe utenga wa ukulu umenewu sungonena za manda opanda tupi loka, koma umasonyezanso kuti Mulungu sanatisiye. Anatipatsa mwana wake kuti ife tikale ndi moyo wosata. The resurrection of our Lord Jesus Christ calls us to believe. It is not just a fact in the past, but something that is renewed day after day. For example, every Mass we celebrate this resurrection of the Lord. That means in our every situation, the Lord is resurrected day after day. It is just a matter of us to believe in it, that He is with us. The reason why St. Paul said, if we die with Him we shall live. Chikondi cha Mulungu sichinayambe pa tsiku la Pasaka. Chikondi chimenechi chinayamba kale kale. Yohane Woyera adalemba kuti pakuti Mulungu anakonda dziko la pansi kotero kuti anapereka mwana wake wobadwa yeka kuti aliyense okulupirira iye asataike koma akale ndi moyo wosata. Chikondi chimenechi chinakwaniritsidwa pa mtanda, ndipo chinapambana pa tsiku la kuuka kwa Kristu. Yesu anafa koma adagonjetsa imfa, kusonyeza kuti palibe chimene chingatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu. Abale ndi alongo kondeka, mukaganizira za chikondi choterecho chakuti Mulungu anatumiza mwana wake kudzafika m'malo mwathu, zima kukudzani bwanji. Chikondi chimenechi chikutitana ife kukala anthu atsopano, ochita mtendere, achifundo, oyesayesa kukala monga Kristu. Monga Maria Magdala amene adatamangira kwa Simoni Petro ndi Yohane, ifenso tikuitanidwa kukala mboni za chikondi cha Mulungu. Tisamakale chete koma tidzikala olimba mtima kufalitsa utenga wa kuuka kwa Yesu ndi kutsimikizira kuti Mulungu satitaya koma amatikonda nthawi zonse. Ukondeka mwambuye, pomaliza tiyeni tipirize kulimbikitsidwa ndi utenga wa Pasaka wakuti Yesu anafa koma adauka. Ndipo mwakuka kwake tili ndi moyo, chiyembekezo
ndi mwayi watsopano. Mulungu amatikonda kwambiri nchifukwa chake satisiya mdziko la imfa, koma amatipatsa moyo wa tsiku ndi tsiku, komanso wa muyaya. Chikondi cha Mulungu ndi cha muyaya, ndipo lero tikukumbukira kuti chikondi chinapambana pa tsiku la Pasaka. Aleluya! Yesu wauka kwa kufa. Aleluya! Ndipo Yesu Kristu mwana wake mmodzi kamwe yanu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Filipo, anasauka pa nthawi ya Ponsiyo Pilato, anampachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, anatsikira kwa akufa, ndipo tsiku lachitatu lake anauka kwa akufa, anakwera kumwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate Wamphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika yoyera, chiyanjano chathu choyera, chikhululukiro cha machimo, thupi lidzauka kuli moyo wosatha. Abale, kuuka kwa Yesu Kristo kwa kufa kwadzaza mitima yathu ndi chikhulupiriro ndi chimwemwe. Tiyeni tiyamike Atate athu akumwamba, kupempherera anthu onse a m'dziko lino lapansi. Tipempherere Akhristu onse, makamaka amene abatizidwa kumene, kuti moyo wawo uzionetsa kuwala kwa Yesu Kristu ouka kwa akufa. Tikupemphani. Mutivomereze. Tipempherere anthu amafuko onse kuti mthenga wa Pasaka uziwazindikiritsa kuti ulipodi mmoyo osatha. Tikupemphani. Mutivomereze. Tipempherere odwala onse kuti mthenga wa Pasaka uwalimbitse mitima m'mavuto awo. Tikupemphani. Tidzipempherere ife tomwe tasonkhana muno kuti tikakondweretse anzathu pakuwatumikira ndi mtima wachikondi. Tikupemphani. Mutivomereze. Tidzipempherere ife tonse Akhristu atsopano kuti amayi Mariya atifungatire ndi kutithandizira kuti tikhale Akhristu olimba. Tikupemphani. Mutivomereze. Tipemphererenso akatekumeni amene akubwera m'mbuyo mwathu kuti alimbikire kubwera ku maphunziro molimbika. Tikupemphani. Mutivomereze. Atate tikuyamikani chifukwa mudatiukitsa pamodzi ndi Yesu Kristu potininka moyo wake. Mumvere mapemphero athuwa ndi kutisunga mchikondi chanu mwa Yesu Kristu Ambuye athu.
Kada
abale pemperani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomereze kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Inu Ambuye pokondwerera chaka cha Pasaka tikupereka kwa inu zopereka za nsembeyi popeza kudzera msembe imeneyi mpingo wanu mapeza modabwitsa moyo watsopano ndi chakudya choulimbitsa mwa Yesu Kristu Ambuye atu. Ambuye akale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Itokoze Ambuye Mulungu watu. Zonadi nkofunika ndi kuenera ndi udindo watu ndi chipulumutso chatu kuti ntawi zonse tikuyamikeni inu Mulungu koma makamaka tsiku la lero lopambana tikufuna kukutamandani mwa ulemu wopambana pamene Kristu Pasaka yatu waperekedwa nsembe chifukwa iye ndiye kankosa kenikeni amene adachotsa machimo a dziko lapansi. Iye pa kufa wagonjetsa imfa yatu ndipo pakuuka watibwerezera moyo. Choncho podzazidwa ndi chikondwerero cha Pasaka dziko lonse anthu onse akukondwera potamanda inu ngakalenso amphamvu onse akumwamba ndi magulu a angelo onse pamodzi akuimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poimba kuti Oyera
ndinu oyera ndi Ambuye nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuitana anthu kuti akale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani mudzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi ya mwana wanu Ambuye athu Yesu Kristu amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku mene adali kukaperekedwa adatenga buledi adakutukozani na kutamandani ndi kumunyema na mpereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatakodya adatenga chiko adakutukozani na chidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chiko cha magazi yanga, magazi ya chipangano chatsopano ndi chotsata amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwa chiwiri tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikutokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbuba yanu, ndipo pozindikira kankosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndinu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi ya mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Kristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala mayi ya Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amaritiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azititandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino
yoti yanjanitsa nanu itandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbuba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi utumiki wanu Francis papa watu, ndi George episkopi watu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse, ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapempero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale atu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosata, mwa Kristu Ambuye atu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosata. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwachifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopya zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Kristu. Popeza kuti ufumu ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Kristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosata. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Mulungu
naka kankosa ka mulungu nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi ngodala amene aitanidwa kupwandola kankosa. Ambuye sindilioyenera kuti muliwe ndilongamanga koma munene mawa mudzioka ndipo mzimu wanga udadza. Thupi ndi magazi ya Kristu zitisunge mpaka kumoyo osatha.
Tipempere. Inu Mulungu wa nthawi zonse, muyang'ane mpingo wanu ndi maso anu achifundo kuti utasanduka watsopano kudzera misteri za Pasaka, ute kukafika ku chimwemwe chakuka kwa kufa mwa Yesu Kristu ambuye atu. Moni tonse. Ino ndi nthawi yoti timve zolengeza zathu za lero pa 20 April 2025 limene lili la Mulungu la Pasaka. Poyamba tikuthokoza abambo Lazarus potitsogolera ndi mwambo wa nsembe ya misa. Tikuthokozanso atumiki achifundo potitsogolera chipembedzo msabatayi pokoza mchechi ndi malo ozungulira, komanso amene apereka mphatso zapaguwa. Achite izi Mulungu uno ndi atumiki a bungwe la Divine Mercy, ndipo a St. Louis Choir 2 akonzekere. Mlozo. Misa kuno kwathu tili nazo zonse zitatu, ya 6, 8 komanso ya fukuloko ya Chingerezi. Kuma outstation kwathu konse kuliso misa. Zidziwitso. A Centenary Bank ali panjapa kwa amene akufuna kutsegula maakaunti atha kukumana nawo pa khonde la tuckshop. Machalede amiphakati akupemphedwa kuti atenge mabeseni awo mu hall number 3 ikatha misa ino. Pokondwerera chaka cha Pasaka, Mtima Woyera Dinary Choirs akhala ndi choir festival lolemba limene lili mawa pa 21 April kuno ku Nsamba. Misayi izamba ndi mwambo wa nsembe ya misa nthawi amene chikondwerero chizamba ndi nsembe ya misa nthawi ya 8 o'clock mammawa. Mayeso oyamba olowera msukulu za secondary school za Chikatolika adzalembedwa mawa lolemba pa 21 April ku St. John's Primary School kuyambira nthawi ya 8 o'clock mammawa. Lachinayi kudzakhala mwambo wa udalitso kuno ku Nsamba kuyambira nthawi ya 4 o'clock madzulo. Lachisanu pa 25 April kudzakhala msonkhano wa aphunzitsi a Chikatolika nthawi ya 2 o'clock kuno ku parish. Aphunzitsiwa ndi onse a Nazare, primary, secondary komanso a ku university. Loweruka likubwera ali pa 26 April kuli mwambo okhazikitsa St. Agnes ngati outstation kuyambira nthawi ya 8 o'clock mammawa, ndipo tonse tiloyitanidwa. Loweruka lomwelo a YCW motsogozedwa ndi anzawo a ku diocese akayendera akaidi ku Maula prison nthawi ya 8 o'clock mammawa. Pa 1 May a YCW motsogozedwa ndi anzawo ku Dinary akasesa misewu ya town ya Lilongwe monga lili tsiku la Labor Day. Pa 1 May pomwepo a CMA adzakhala ndi misa nthawi ya 6 o'clock kukumbukira Yosefe Oyera the Waker. Ma entrance form olowera ku St. George Secondary School kwa ana a form 1 komanso form 3 akupezeka ku parish amene ku office ya parish clerk ndipo mtengo wake ndi 25,000 kwacha. Zopereka za nsembe ya misa komanso mtulo msabatayi za la Mulungu 812,120 kwacha. Mtulo 2,161,400 kwacha. Zonse pamodzi 2,973,520 kwacha. Kristu. Pomaliza malo mwa chair a church council
church executive komanso akhristu onse kuno kunsamba ndikufunireni inu bambo Lazarus Pasaka yabwino ya chaka chino cha 2025. Komanso malo mwa church executive ndikufunireni inu akhristu nonse zabwino zonse pa chaka cha Pasakachi. Pasakayi itithandize kuchita zinthu moposa kale, makamaka kumabanja athu, kumiphakati kwathu, kumabungwe, komanso kuno kuchechi. Chisangalalo cha Pasakachi tiyeni tigawane ndi anzathu ena, makamaka amene akusowa. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera, zolinga zathu ndi zomwezi. Ambuye akale nanu. Mulungu amene pakuka kwa mwana wake mmodzi yekha adasangalatsidwa kukupatsani mphatso ya chipulumutso ndiponso ya kukhala ana ake opeza, akupatseni chimwemwe kudzera mu dalitso lake. Amen. Iye amene kudzera mchito yake yopulumutsa mwalandira mphatso ya ufulu wa muyaya, akusandutseni ulowa malo a chuma chosatha. Amen. Inu amene kudzera mchikhulupiriro mudauka kale ndi Khristu mu baptizo pokala ndi makalidwe abwino pa dziko lapansi, mudzakale naye limodzi kumwamba. Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Endeni mtendere. Aleluya, aleluya. Ndikufunirani Pasaka yabwino. Tithokoze Mulungu umene unali mwambo wa nsembe ya misa lalero la Mulungu la Pasaka umene kumakufikani kuchokera kuno ku St. John's Nsamba Parish. Mawu oyamba anachokera pa ntchito zathu mu 10 vesi ya 34a kuwerenga 37 mpaka 43, ndipo anawerenga ndi mayi Dorothy Juma. Mawu achiwiri amene anachokera pa Akolose 3 vesi ya 1 mpaka 4 amene anachitwa moyimbidwa anayimba ndi Sister Justa Kanama, Messi Patrick komanso Ani Kapalamula. Mthenga wabwino unachokera buku la Yohane 20 kuyambira ndime ya 1 mpaka na 9, ndipo amene anawerenga ndi kugawa mawu amenewa anali bambo Lazarus Sowa. Mapemphero a Khristu amene anatiwerengera ndi mayi Dorothy Juma, Aisteli Kausiwa komanso Ani Kapalamula. Kwaya imene ikuveka pasipasiyo ndi ya St. Benedetta Women's Choir yapo mpano pa St. John's Nsamba Parish. Kuchokera kwa ine Lawrence Josamu kuchokera kuno ku Nsamba Parish, sindinali ndekha, nali ndi azanga awa Tobias Dominico, Robert Dyson Kachilika komanso Matthews Banda ndi amene anali pamakina kuongolera zonse kuti ziveke bwino. Tingokufunirani Pasaka yopambana. Zikomo.